LibreOffice Draw the import and export images ki spoken tutorial da taram nokchari. Tutorial asida nangna image singbu draw page da import tauba amadi makhal makhagi file format singda draw file amabu save tauba tamgani. Aikoina vector amadi bitmap animak natraga raster image bu draw the import amadi export tauba yagani. Masida aikoina Ubuntu Linux version 10.04 amadi LibreOffice Suite version 3.3.4 sizinari. Aikoina root map file asi hangdoklasi. Tutorial asigi dama watercycle drawing asigi JPEG file ama hana semlaga desktop ta save tawraga thamle. Image asi aikoigi draw file da import tawrasi. Hawjik image asi close tawrasi. Picture asi import toksinba pamliba page adu hana khangani. Anova page ama insert tawraga amuk khallasi. Vector natraga bitmap image sing import tawnaba insert tab ta namlaga picture asi khallasi. Mathangda file namlo insert picture dialog box asi thoklakle. Aikoina hojik watercycle JPEG asi khallasi. Aikoina open the namlabadi image asi physically draw file asi da embed tawraklagani. Aduga aikoina link box asi masida check tawrabadi image asi path aduga link tawrakani. Aikoina open namlasi. Image asi link ama oina dang store tawrani haibagi message ama tholakle. Keep link namlo. Picture asi draw file asi da link ama oina hapchille. Link sing asi yamna line lothokpasu yagani. Masigi damak main menu dagi edit asi khallaga link asi namgani. Edit links dialog box thoklakle. Dialog box asina draw file asigi link pumnamak utlakle. Watercycle picture asigi link tanamlo. Break link tanamlo. Draw na confirmation message ama utlakani masida yes namlo. Link asi lothokle. Hawjik close button namlo. Adubu picture asi hawjik su file asida adum yawba nangna uramgani. Nangna link ama break tawba matamda picture adu masa mathanta file adu da embed tawkhigani. Hawjik aikoina picture asi muthatnaba masi khallaga delete button da namlasi. Assignment asi tawro. Draw file ani semlo. File ama da image ama insert tawraga madu save tawro. Atopa file asi dana image ama embed tawraga madu save tawro. File ani maki size asi compare tawro. Image adu link tokhiba file adu da image asigi size adu onthoklo. Original file adu da awanba adu ulapra haiba check tawro. Mathangda watercycle diagram asi draw image ama oina file asi da directly import tawrasi. Main menu dagi insert asi namlaga file asi khallo. Insert file dialog box asi hangdorakle. List asi dagi draw file watercycle.odg asi khallo. Aduga open the namlasi. Insert slides objects dialog box asi thoklakle. File path asi ka thangnana leiba plus sign asi da namlo. Nangna slides singi list ama ugani. Watercycle diagram yawba slide asi khallasi. Nangna page natraga object asi link ama oina hapchanbasu yagani. Masi tawnaba link checkbox ta namlasi. Aduga okay namlo. Object sing asi anauba format asi da fit tawgadra haina hangba. Confirmation dialog box ama thoklakle. Yes ta namlo. Slide asi file asi da anauba page ama da hapchille. Mathangda draw dagi image sing export tawba tamlasi. Draw the file export tawba haibasi draw file amabu natraga draw file gi page ama natraga object amabu atopa file format amada onthokpa adubuni. Khudam oina draw file asi PDF, HTML, JPEG natraga bitmap file amada onthokpa yagani. PDF, Flash amadi HTML file format sing asina matam pumbada draw file mapum amabu export tawgani. Root map file asi pixan halasi. Aikoina draw watercycle diagram asi JPEG format da karamna onthokhi haiba nangna
खलमगनी अखोइना मसी करमना तौखि हाइबा डेमोन्स्ट्रेट तौरसी वाटर साइकिल फाइल असी हांगदोकलो मथंगदा पेजेस पैनल दगी वाटर साइकिल डायग्राम याउबा पेज असी खल्लसी मेन मेन्यू दगी फाइल असी नमलगा एक्सपोर्ट असी खल्लो एक्सपोर्ट डायलॉग बॉक्स असी थोकलकले फाइल नेम फील्ड असी द वाटर साइकिल डायग्राम हाइबा ममिंग असी नमलसी प्लेसेस पैनल दगी ब्राउज तौरगा डेस्कटॉप खल्लो फाइल टाइप फील्ड असी द JPEG ऑप्शन खनगनी अदुबु ड्रॉ फाइल असी नंगना अपाम्ब फॉर्मेट अमा हेक्तदा सेव तौबा यागनी सिलेक्शन चेक बॉक्स असी चेक तौरो अदुगा सेव तनमलो JPEG ऑप्शंस डायलॉग बॉक्स असी थोकलकले अखोइना डायलॉग बॉक्स असी द खनखिबा डिफॉल्ट ऑप्शन सिंग असी अदुम थमलसी ओके नमलो वाटर साइकिल डायग्राम याउबा ड्रॉ पेज असी JPEG ओइना डेस्कटॉप द सेव तौरे मसीदा ड्रॉ फाइल दगी पेज अमा खक्तमक JPEG फाइल द ओंथोकले नंगना PDF फ्लैश नत्रगा HTML फॉर्मेट सिंग द सेव तौरगदी ड्रॉ फाइल गी पेज पुमनमक एक्सपोर्ट तौगनी अखोइना ड्रॉ द रास्टर इमेज सिंग एडिट तौबसु यागनी raster image sing asi format menu sizinaraga format toba yagani picture sing asi edit tonaba nangna picture toolbar sizinnabasu yagani LibreOffice Draw gi tutorial asi matang asi da loire tutorial asi da nangna image singbu import amasung export toba amadi draw object singbu makhal makha gi file format sing da save toba tamkhre assignment asi tawro Select तौरबो ऑब्जेक्ट अममम तबु नत्रगा ग्रुप ऑब्जेक्ट सिंगबुसु एक्सपोर्ट तौबा यागनी वाटर साइकिल ड्रॉ फाइल असिदगी क्लाउड अमदी माउंटेन खक्तबु JPEG फॉर्मेट ता ओंथोकलो पीरिबा लिंक असिदा फंगलिबा वीडियो अदु येंगलो स्पोकन ट्यूटोरियल प्रोजेक्ट असगी समलप वारोल पीरी अफबा बैंडविड्थ लैत्रबदी डाउनलोड तौरगा येंगबा यागनी स्पोकन ट्यूटोरियल टीम ना Spoken Tutorial sing sizinaraga workshop pangthok I online changyeng da mai pak laba sing da certificate B hena kupa marol gi dama contact@spoken-tutorial.org da ibiraku Spoken Tutorial project asi talk to a teacher project ni Masi National Mission on Education through ICT MHRD India government na sogatpa project amani Mission asigi ahenba warol spoken-tutorial.org/nmeict-intro da fangbigani Tutorial asi Kishorjit nungmai kapamna translate tawbirakpani oken khwairakpamna kaina ya thangni jari amasung yawbibagi thagatjari